إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله faqad faza fawzan azima. Saudaraku sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah, kembali lisan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat, atas segala karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah menerima amal saleh kita, menerima ibadah puasa kita, menerima salat kita, menerima sedekah kita. Mudah-mudahan ini menjadi bekal-bekal yang akan kita bawa untuk meraih surganya Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita sampaikan kepada baginda Rasulullah, suri tauladan kita. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin. Kemudian khatib tidak lupa menyampaikan wasiat takwa. Wasiat ini selalu disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam setiap mengawali khutbahnya. Mari jemaah Jumat kita meningkatkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Faqad fazal muttaqun. Orang-orang yang bertakwa adalah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Setiap hamba pasti memiliki satu target yang dia harus kejar, yang dia harus dapatkan. Ada yang mengejar jodohnya, ada yang mengejar dunia, ada yang mengejar harta, ada yang mengejar pangkat dan jabatan. Tetapi perhatikan kaum muslimin sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah, para salaful ummah, orang-orang saleh terdahulu, mereka mengejar satu malam yang mereka kejar dengan penuh tangisan air mata. Satu malam yang mereka tunggu sepanjang bulan Ramadan. Malam itu disebut dengan malam Lailatul Qadar. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang mulia, Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar lailatul qadari khairun min alfi syahr. Kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kami menurunkannya, yaitu menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Tahukah kalian apakah malam Lailatul Qadar itu? Malam Lailatul Qadar lebih baik dari 1000 bulan. Jemaah sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Mungkin kita tidak bisa hidup 83 tahun. Mungkin umur kita tinggal berapa tahun. Atau mungkin saja ini Ramadan terakhir kita kaum muslimin. Namun Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih memberi kita satu malam, satu kesempatan, hanya dalam satu malam yang nilainya lebih baik dari 83 tahun kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Allahu Akbar. Inilah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Betapa Allah ingin memuliakan hamba-hambanya. Betapa Allah Subhanahu wa taala ingin memuliakan, ingin mengangkat derajat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaum muslimin, sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Kenapa malam ini begitu istimewa? Kenapa pada malam ini begitu berharga? Karena malam ini adalah malam yang bertabur rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ini yang harus kita kejar. Yang pertama, karena malam ini adalah malam yang diturunkan Al-Quran. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Yang kedua, malaikat turun ke bumi. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha." Pada malam itu, para malaikat memenuhi langit dan bumi. Mereka turun membawa rahmat, membawa keberkahan, membawa doa dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, malam Lailatul Qadar adalah malam yang penuh keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah, "Salamun hiya hatta matla'il fajar." Malam itu adalah malam yang penuh keselamatan hingga terbit fajar. Kemudian yang keempat, malam Lailatul Qadar di mana dosa-dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana hadis yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man qama Ramadan, man qama Lailatul Qadar imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Barang siapa yang menghidupkan malam Lailatul Qadar, dia beriman, dia mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Kaum muslimin, sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Bagaimana Rasulullah suri tauladan kita mengejar malam Lailatul Qadar. Jika ingin melihat betapa berharganya malam yang mulia ini, lihatlah kaum muslimin, bagaimana Nabi kita yang mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam mencari malam Lailatul Qadar. Ini yang disebutkan oleh Siti Aisyah, istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam radhiyallahu taala anha, di mana dia mengatakan, "Kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza dakhala ashara akhir min Ramadan ahya lailahu wa ayqadha ahlahu wa shadda mi'zarahu." Adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kalau sudah masuk 10 hari terakhir di bulan Ramadan, beliau membangunkan keluarganya bersungguh-sungguh dalam beribadah. Kemudian beliau membangunkan, mengekatkan ikat pinggangnya. Beliau tidak tidur seperti hari-hari sebelumnya. Beliau bangun lebih lama. Beliau berdoa lebih lama kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam riwayat 10 hari terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah gunakan untuk beritikaf, bermalam di masjidnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaum muslimin, sidang jemaah rahimani wa rahimakumullah. Begitu juga para ulama ketika menghidupkan 10 hari terakhir di bulan Ramadan, seperti Imam Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah taala, beliau yang dikenal sebagai alim besar yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika memasuki 10 hari terakhir di bulan Ramadan, beliau hampir tidak pernah tidur. Beliau berdiri dalam salat yang panjang. Suatu malam, murid-muridnya melihat beliau menangis yang sangat lama dalam sujudnya, sampai air matanya membasahi tempat sujudnya. Seraya beliau berdoa, "Ya Allah, jika Engkau menuliskan aku termasuk orang-orang yang celaka, maka hapuslah itu dan tulislah bagiku sebagai hamba yang berbahagia."
Lalu beliau berkata, bagaimana mungkin seseorang bisa tidur terlelap di 10 hari Ramadan sementara ia tidak tahu apakah dia mendapatkan malam Lailatul Qadar atau tidak. Kaum muslimin, sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Inilah pelajaran yang berharga yang kita dengar dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kita lihat dari sejarahnya para salafus saleh, bagaimana mereka mengkhususkan 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Mudah-mudahan ini menjadi pengingat kita. Jangan sampai kita semangat di awal Ramadan, tetapi kita banyak berguguran di akhir Ramadan, sehingga kita merugi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bermanfaat. Aqulu qouli hadza, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Fataqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qaluhu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin kaum muslimin, sidang jemaat rahimani wa rahimakumullah. Penutup dari khutbah yang kedua ini, Ramadan perlahan-lahan akan meninggalkan kita. Hari-hari ini akan berlalu, malam-malam akan pergi, dan nanti Ramadan ini hanya akan menjadi kenangan dalam hidup kita. Mungkin tahun depan jemaah kita tidak ada jaminan apakah masih bertemu dengan bulan Ramadan. Jangan-jangan ini Ramadan menjadi Ramadan yang terakhir bagi kita, karena kita pada hari-hari berikutnya akan dimasukkan ke dalam alam kubur. Kaum muslimin, jika suatu malam nanti kita berdiri dalam salat kita, lalu kita sujud kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita berkata penuh harap, ya Allah ampuni aku, dan malam itu adalah malam Lailatul Qadar dan kita mendapatkannya dan Allah mengampuni seluruh dosa kita, maka saat itu hidup kita adalah hidup yang paling beruntung, hidup yang penuh berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena itu saudaraku, jemaah sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah, jangan kita biarkan malam-malam Ramadan berlalu begitu saja. Bangunlah walau hanya 2 rakaat, berdoalah walau hanya beberapa menit, dan menangislah walau hanya sebentar, karena siapa tahu satu sujud yang kita gunakan pada malam itu akan menjadi sujud yang menyelamatkan kita pada hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Qaluhu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. وقال أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا وهب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتضرعنا وتخشعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا أرحم الراحمين.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adl